Ngibulisa bonke abazalwane abakhona phakathi kwale ndawo, omama, obaba ne Sunday school, siyanibulisa egameni likaJesu. Ithini amen bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu asibusise. Thank you for your presence. Ukukhona kwakho phakathi kwale ndawo uNkulunkulu kumina something. Yeah, bukhona bakho phakathi kwale ndawo abuyofana nokungena kwakho. Ngibulise inceku kaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. He's a colleague, he's a friend of mine, he's a brother to me, he's a father, he's everything to me. Cela simshale izandla egameni likaJesu. Oh, wonderful God. Siyabonga bazalwane. Ngiye nje ngathinta uNkulunkulu wangithinta ukuthi namhla ngibe ngapha. Yeah, sizokhonza sonke. Amen. Njengoba kushilo before ukuthi sengingumhlobo wenu la ekhaya. Njalo nje uma ngithola isikhathi awulokho ngiba khona. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga abazalwane, uNkulunkulu asibusise. Angifuni umosha isikhathi la, ngifuna singene straight ezweni likaNkulunkulu. Bese from then siyahlukana. Ngiyabonga man of God just to trust me for your pulpit. Amen. Yeah. Akusiwo wonke amadoda kaNkulunkulu yani inhliziyo onayo. Amen. Yeah, akusiwo wonke amadoda kaNkulunkulu anja. Izolo we besiku pastors conference, so we were taught so many things which are related to pastors. Ukuthi sometimes it's not good for a man of God to stand on the pulpit throughout the year. It's not good. Ngoba sometimes nami njengomfundisi ngiyadinga ukuhlala phansi ngishumayelwe. Ngoba akufazwe uma sesibantwana baNkulunkulu sonke. Lokuthi njengomfundisi just i-office engulo kodwa kahle kahle ngumntwana kaNkulunkulu. So nami ngiyadinga ukuhlala phansi sometimes ngondliwe ngifidwe uNkulunkulu angicorrect ngomunye umuntu because I cannot correct myself. Hallelujah bazalwane. Yabona sometimes uma inceku ishumayela sometimes isuke iletha into uNkulunkulu ayambule kuye ukuthi ayilethe kini many at times kuba ayilethe kini. So sometimes nami ngiyadinga ukuthi ngihlale phansi bese ngimamele inceku kaNkulunkulu iletha lokhu uNkulunkulu ayibeke phakathi kwakhe. Hallelujah bazalwane. So amagama I'm trying to say, siyabonga mfundisi for that spirit of humility and humbling yourself with your pulpit. I know it's not easy, but we thank God. Ngicela simshayele izandla abazalwane mfundisi wethu. Hallelujah. Shilo last time ngathi you are lucky to have such men of God. You are lucky bazalwane. I repeat it again, you are lucky. I mean, not even you are lucky, you are blessed. So njengoba nibusisekile ngicela ukuthi nimphathe kahle and nimthande. Ngoba into enkulu bazalwane, I mean uvamisile ukusho umfundisi ukuthi it's good to honor me and to respect me, but kunomuntu okumele nimrespecte or nimhonore kakhulu kundlula loyo loyasuke avakashile, because lo enihlala nayo all the time uye le aphethe izinto zenu, uye le anikhululekelako, uye le anondla ngezwi, uye lokuthi uma kunenkinga uye ogijimayo. So that one is the one that you should honor him more than me. Ngoba siye sibe nenkinga siyibandla, sometimes siprefera uku-honora abantu bangaphandle lokuthi si-honore ubaba wala ekhaya. Nangizwa bazalwane? And sometimes ngoba uma singeke sim-honore ubaba wala ekhaya, kumele sazi ukuthi kukhona eminye iminyango leyingasoze yavuleka, leyidinga yena, engadingi mina as a visitor, but idinga ukuthi kumele ivulwe uye. So it is very important to honor him, it is very important to respect him, it is very important to protect him. Ithi amen bazalwane. Ngoba ingeke kumele siyiprotect. Uma mhlambe kuthiwa sizwile ukuthi umfundisi wakho khona into ayenzayo engahambi kahle, uvele uma uthi owami umfundisi akasoze wayenza lento le, but ungafakazi ukuthi hayi vele ngabona vele. Hayi, thini amen kakhulu. You know ukuthi why sometimes siye sibablame abanye abazalwane when they are protecting abobaba babo. The reason ukuthi they are taught ukuthi your father is your father, despite of what is he doing, but is your father. Lithi iBhayibheli lami, uDavide, if you can remember very well, bazalwane, uDavide noSaul, they were fighting and balwe waze uSaul wayofa. Uma uSaul afa, kwaba ukhona uDavide astepa in to be a king, but I mean, uDavide urespecte, uhonore uSaul nanoma lugomo likaNkulunkulu selusukile phezu kwakhe, but he continued honoring him until he dies. And when he dies, the Bible says he stepped into be a king. Lokho ngamagama kusho ukuthini, bazalwane? Amagama kusho ukuthi kukhona uSawule kumele afe phezu kwakho. Aningizwanga? Kukhona uSawule kumele afe phezu kwempilo yakho so that you will able to step in, ngoba uNkulunkulu akakwazi ukungisebenzisa mine uma kusenoSawule empilweni yami. Kumele uSawule afe, bese uSawule uma afile phezu kwami, bese uNkulunkulu abeka into yakhe phezu kwami. Awubheka uma kuthi uma kungabe uSawule ufile phezu kwakho, ngoba uma sikhuluma ngoSaul, ngamagama sikhuluma ngecharacter kaSaul phezu komuntu. Number one, uSaul, I mean, uSaul bekagcwele izonto. Ithi amene kakhulu, bazalwane. USaul wazonda uDavide ngoba anegobo likaNkulunkulu, hayi anything else but anointing. He hated him. Yes. Amen. Thank you, Jesus. Siyabonga. And uDavide waqhubeka wamrespecta uSaul Hey, for angamfuni, ngoba sometimes ngenxa yento, ngenxa kaJesu luyakhona phakathi kwethu, kukhona abantu akumele sibathande. Hayi, thi amene kakhulu, bazalwane. Ube umbona ukuthi lo akangithandi kahle kahle, lo uyapretenda ngami lo, but kumele uqhubeke umthande, umthande. Thi amene kakhulu, makhona. Umthande angasho ukuthi amele uma umile la, but uqhubeke umthande, umthande angakubulisi, uqhubeke umthande. Awubheka uma kuthi mathi makafe uSawule namuhla phezu kwempilo yakho. Haleluya. Jesus. Amen. Umthande, umthande. Awubheka uma kuthi mathi mthande, mthande umakhelwane wakho nanoma angakufuni, mthande nanoma angakubulisi, mthande. Hayi, bathi amene kakhulu, makholwa. Ithi amene egameni likaJesu. Oh God, lithi waqhubeka wamthanda waze wayofa. Thank you. Nanoma uNkulunkulu besamnika ithuba, mfundisi, ukuthi angaqeda ngaye, but because of the anointing that was upon, oh. Hey, Jesus. Thank you. Hey, lithi uNkulunkulu wamnika ithuba kube aqede ngaye, but akazange waqeda ngaye, waqhubeka wamhonora abe anti-anointed uSawul. Uma ligcobo kaNkulunkulu ungekho sukile phezu kwakhe, but he continued honoring him. Oh. Lalani, bazalwane, izinto zenu azikho kini, but your things. Leminyango levalekile kumele uvulwe nguye. Noma mina ngafika ngishumele ngibe highly anointed, but I cannot open some of other doors. Aningizwani? I cannot open some other doors. Kuneminye iminyango ekumele ivulwe ngomthandazo wakhe. That's why uma ungaba la ungeke wayihlonipha ogqoshiweyo kaNkulunkulu. Ngithi mina uma ukhona la ungahloniphi ogqoshiweyo kaNkulunkulu, ngithi mina kuwe you are wasting your time. Because ubukhona bakho phambi komuntu ongam-honari, ongamhloniphi, kumele wazi ukuthi you will never be blessed. Ayithi amele kakhulu. But your blessing and your staff is upon him. It's a principle that God laid. Hallelujah. Namuhla ngazi ngoba yini lento engifuna ukukhuluma ngayo namhla bazalwane, or the theme leNkulunkulu ayibeke phezu kwami is it's I think let God help us because it's so sensitive. So maybe abanye bazongizwa, maybe abanye will never understand because it's so sensitive. And this thing that I'm going to talk about is not a thing that is like mhlambe like many a time bakhuluma ngayo because it's so sensitive and oh God. But I pray ukuthi uNkulunkulu namhla avule your spiritual ear just to understand what I'll be talking about. Today, bazalwane, ngifuna ukukhuluma about dealing with the issue of leaving a church. An issue dealing with the issue of leaving what? The church. Futhi ungathi the church ngoba uma sikhuluma ngebandla sikhuluma ngana ngithi. But this thing is a building with a name. Angazi ukuthi ngabe nga understand. Dealing with the issue of leaving the place where you are fellowshipping. Now it's understandable. Dealing with the issue of leaving the place where you are fellowshipping. Now, but before that, let's start read from Amos chapter 3 verse 3. Amos chapter 3. Bese omunye angivulele Izenzo chapter 15 verse 39. God. Ngicela oyitholile ayifunde ngesiZulu. Siyafunda bazalwane incwadi kaAmos chapter 3 verse 3 ifunda khona ngalendlela. Kuhamba ababili kanye kanye. Uma bengavumelananga na? Yes. Kuhamba ababili kanye kanye. Uma bengavumelananga na? Qhubeke. Oh, uverse 3. Yes, uverse 3. Okay. Ngicela ayifunde oyiphethe ngesiNgisi. Bese umlungiselele Izenzo chapter 15 verse 39. Ngicela oyiphethe ngesiNgisi ayifunde. In English, it reads as follows: Can two walk together unless they are agreed? Okay, can two walk together? Ngamagama now this one it has got a question mark. Can two walk together not in agreement? Okay, ngicela ufundele nge Acts chapter 15 verse 39 and 40. Zenzo chapter 15 verse 39 funda khona ngale ndlela. Kwase kuvela ukuphikisana okukhulu baze bahlukana uBarnaba wathatha uMark wawelela eKhupro ngomkhumbi. Verse 40. Kepha uPaula wazikhethela uSila wahamba enikelwe ngabazalwane emseni wenkosi. Okay. Wahamba enikelwe. Ngabobani? Abazalwane. Abazalwane. Amagama ukuthi abazalwane bayi-allow, they allow this thing to happen and they witness ukuthi let Silas go with Paul. Ungifundele ngesiNgisi. Acts chapter 15, verse 39. Then the contention became so sharp. Okay, there was a contention. Kushuba their contentions became so sharp in such a way that that contention led them to separation. Yeah. Then the contention became so sharp that they parted from one another. And so Barnabas took Mark and sailed to Cyprus. But Paul chose Silas and departed, being commanded by the brethren to the grace of God. And he went through Syria and Cilicia, Is it verse strengthening 40? The churches. Okay, thank you. Strengthening the churches. Dealing with the issue of leaving the place where you are fellowshipping. But la angamagama ngifuna ukuyiveza ngalabantu abayi-two, uPaul noBarnabas. I think we already remember isitori sikaBarnabas noPaul. So now uNkulunkulu we owaconfirma their first mission. We should let them go together. But they never ended together. Ngamagama baqala together that mission. But they never ended together. But they started together and that mission was confirmed by the Holy Spirit. Ngoba lithi iBhayibheli, while they were worshiping the Lord, the Holy Spirit spoke to them and say, "Let Barnabas and Paul go to the mission." So ngamagama uhambo lwabo, number one, laconfirmwa uMoya Ingcwele while they were worshiping. Amen. Ngobe akumelanga uvumele uhambo lolungazange laconfirmwa uMoya Ingcwele. Do you know ukuthi even when it comes to friendship, kumele ube careful when you are associating yourself with someone? That association must be confirmed by the Spirit. Everything, bazalwane. Even imshado lesingena kuyo, it must be confirmed by the Holy Spirit. Ngoba sometimes siyangena kuma relationship le along. The reason was that relationship was never confirmed by the Spirit. Amanye ama relationship, ngamagama singena kuwo ngenxa yengebo. Ayithi amele kakhulu. Ngamagama ngivuma ngobe ngibone ini, khulumani bazalwane, ingebo. But God never confirm it. So now Paul and Barnabas, they are working together, were confirmed. Ngamagama yaconfirm uMoya Ngcwele ukuthi labo bayi-two kumele bahambe bayoshumayela. Ngamagama kusho ukuthi yonke into engiyenzako njengomntwana kaNkulunkulu kumele ngilinde i-confirmation kaNkulunkulu. Ah. Ngamagama kumele ngilinde to hear the voice of God. Ngoba uma ngekho, I mean, uma ngingeke ngibe sensitive to hear the voice of God, I will end up making some mistakes. I mean, kunabantu abenze amaphutha ngobe they fail to listen the voice. Now uBarnabas and Saul, I mean, and Paul, they went together, bahamba bana uNkulunkulu bekabathumela khona, they preached the gospel, all was well. But now the Bible says ngamagama kwafika isikhathi la kuba khona i-conflict phakathi kwabo. And i-conflict ibangwa ukuthi uBarnabas bekafuna ukuthi njengoba baqhubeka bashumela kumele bathathe uLuke, kumele ayithi amele kakhulu bazalwane. But uPaul wathi no, asikwazi ukumthatha uLuke. Ngoba uLuke ngamagama akana loyalty. Amen. Wasishiya from the beginning. So how can we trust him now? The Bible said there was a conflict and tension. Base baholeleka ukuthi ngenxa yalokho vele bahlukane. But now remember, from the very first time, God confirmed their togetherness. Amen. But they never ended together. They never ended together. Amen. That is why it is very important to every association which ulinde to hear the voice of God. Whether it's a business or whatever, you must hear the voice of God. Before uba jointed to somebody else, listen the voice. Take your time ufune to hear the voice of God. Because Lord, is this the right thing or not the right thing? And if it is not the right thing, God will speak the voice. Amen. Ake ngibele kanje bazalwane. Uyabona wena njengoba ula. It is the will of God for you to be here. Now you can ask maybe many questions because why ngishiya wonke amasonto leyakhona la. But I chose to be here. Yes. Amen. That is the will of God for you to be here. Amen. For you, for the will of God to be here, ukuthi uma sewula kumele ufidwe. Ngoba akekho umuntu omele nje azulazule la estradini, but wonke umuntu udinga umuntu le ayokhuluma isibusiso phezu kwakhe. Amen. Amen. Wena njengoba ula, you are here so that the man of God will speak a blessing upon your life. Whether you are here so that the man of God will open other doors which are not. Amen. Okay, Makutu Maki, it's not a mistake for me to be here. Mark, it's not a mistake for me to be here. Mina ngathi nasakukhuluma. Okay, Makutu Maki, it's not a mistake for you to be here. Mark, it's not a mistake for me to be here. But it's the will of God. It is the will of God. Stay here. Oh, but amagama uma ngamagama sokuthi you abiding yourself. Stay, I'm telling you to Maki, stay here. Mark, stay here. Because your blessings are here. Your blessings are Come on, tell her, stay here. Because your marriage is here. Your marriage is here. Because all the time uNkulunkulu uku-associate nomuntu le ayovula izinto zakho. Nanoma manje kuba ngathi kumnyama is dark in the tunnel. Amen. It's just a matter of time. But the right time is coming. There will be light in the tunnel. Hayi, thina amen kakhulu bazalwane. Now it's just a matter of time. Awushadanga awusha but the time is coming. And your husband is coming. Hayi, thina amen kakhulu. Awumtshela ukuthi Mark, stay here. Mark, stay here. Jesus. Omunye ayibuza ukuthi njengoba kuthiwa angihlalela kuthiwa angihlalela ngizoshada la, omunye ayibuze lo mbuzo ukuthi ngoba uma ngithi ngiyabheka la ngibone kugcwele i-Sunday school, kugcwele abantwana, mara umfundisi uthi ngihlale la, ngihlala kanjani la kugcwele khona i-Sunday school, ngihlala kanjani la kugcwele khona ama-small boys? Mara umfundisi uthi ngamagama stay here, uthi umshado wakho ukuphi una. You know what, bazalwane? There is what we call a commanded blessing. Na uthi uNkulunkulu ku-Elijah ngalesikhathi umfudlana uphelelwa amazwi. Uthi uNkulunkulu ku-Elijah, go eZarephath. Kunamavile awashoko uthi I have commanded Yes, I have. the widow to feed you. Yes. Amen. Mara uthi go to a place where I have commanded a ravens to feed you. Uyabona, sometimes izinto zakho I mean, uma ubheka awusiboni la. But uma sekufika isikhathi uNkulunkulu uyosikhomanda. Ah. Yeah, ngamagama uma sekufika isikhathi uNkulunkulu uma wena mhlawumbe umubheka awuboni umyeni wakho la. When it's about time for you ukuthi ushade, the Lord will command your husband to come here. Come on somebody. Imnandi le ndaba. The Lord will command what bazalwane your husband to come here. And he will be a compatible husband. Ah, awubheka uma kuthi mathi mawungajahi. Take your time. uNkulunkulu usabhizi usalungisa. Ah, awubheka ukuthi mathi mawungajahi. uNkulunkulu usakulungisela. Umyeni wakho uyeza. Umsebenzi wakho uyeza. Ah, ayithi amene kakhulu makholwa. Imoto yakho iyeza. It's a matter of time. Amen. Oh Jesus. Yes. Amen. Thank you, Jesus. Bazalwane, there is what we call a corporate anointing. Ngamagama ukuthi uma uba endaweni ngamagama kuba khona i-cooperating of anointing, kuba khona into esuka la kumfundisi ingene kimi, bese kuba khona into esuka la then ingene kulo. Bazalwane, there is what we call a favor. Now when uma uNkulunkulu akubeka endaweni nanoma le ndawo uma uyibheka wena awuboni ukuthi kukhona izinto ley'ngenze uNkulunkulu usuke anenjongo. Yes. Amen. And uNkulunkulu angeke alelethela angananjongo. Amen. Wena kahle kahle kwamele ngabe mhlambe ulapha kulamasonto amakhulu uyabona mos kune-screen yonke into ikhona mos uyabheka uyabona kubhaliwe laphaya wena kahle kahle you are supposed to be there but uNkulunkulu wakuletha la. Amen. And akusho ukuthi njengoba ula inkinga angeke zibe khona. Ake ngiphinde futhi ithi amene kakhulu bazalwane. Akusho ukuthi njengoba ula ama-challenges angeke abe khona. Ama-challenges azoba khona. Uyothola ukuthi ukhona omunye la oh, Nkosi yami, ongakhulumisani naye, it's just a challenge. Amen. Nina kade anikhulumisani. Ngiyaprofetha ke manje. Niyakhulumisana vele. Akekho lenkinga komunye nomunye na. Sure. Kalangazana. Uyabona njengoba uzela ngamagama ulethwe uNkulunkulu. Yes. Amen. Mawungavumela umuntu akususe la kumele uthole khona isibusiso sakho. Hey, Jesus. Ngoba uSathane uyabona ngithi and uSathane uyabona when you are about to be blessed uyabona ukuthi lo so uzobusiseka. Bese amake sure ukuthi uletha into eyodisturb. Ukuthi lesibusiso uma sifika singakuthole endaweni. Awubheka uma ukuthi makihlale endaweni makhemakhi. Awumtshela ukuthi makihlala nanoma kubuhlungu kodwa hlala. Ngoba uNkulunkulu is about to bless you. As long ungakalwanga noNkulunkulu njengoSathane kuthiwa balwa uSathane uNkulunkulu wamxosha. Munye umuntu leNkulunkulu akazange wamxolela uSathane. Amen. NgoNkulunkulu. Why akamxolanga uSathane? Ungayishiyi Indawo yakho. indawo la uNkulunkulu abeke khona. Ngoba indawo la uNkulunkulu abeke khona kula izinto zakho zikhona. Yes. Amen. Let me help you bazalwane. Do you know ukuthi sometimes ungaphuma la uthi niya laphaya ngiyabona ukuthi abantu balapha kulo muzi loya bayaphumelela. But mina ngihleli la, angiphumeleli. Bese uphumela kulomuzi, kule ndawo, uye laphaya. Uma ufika laphaya uhlale more than 20 years, still ungaphumeleli. Inkinga ukuthi wena kahle kahle bowungeke, I mean, you were not meant to be there, but you are meant to be here, ngoba uNkulunkulu umeke sure ukuthi wonke umuntu umlungiselela indawo la kumele athole khona izinto zakhe. Lithi iBhayibheli lami uLabane, yes, is Labane. Lithi iBhayibheli lami uLabane ngalesikhathi anoJacob, lithi uLabane waphumelela, yonke into yakhe kachitha bephumelela. Inkinga ukuthi bekunemuntu laphethe izinto. Ah, Nkosi yami, kwakunemuntu leNkulunkulu bekamgqobile ukuthi uma anaye izinto zenzeke phezu kwempilo yakhe. Akusibo bonke abantu uNkulunkulu le abagqobile ukuthi balethe impumelelo empilweni yakho. Oh, angeke ngizwe nanoma kuthiwa khona inceku ngapha inamandla, uzomangala uye ufike but izinto zingenzeki because you were not meant to be there, but there is a place where God has commanded your blessing. Kunendawo noNkulunkulu ngamagama afuna kukhulunywe khona isibusiso sakho. Yile ndawo noNkulunkulu akhombe yona, yile ndawo le awubheka uba ukuthi makihlala la. Hey, Jesus. Now the Bible say there was kwaba khona i-tension phakathi kwalamadoda, kuthiwa ngamagama they separated. Now in life kunabantu wena ocabanga ukuthi uyabadinga but awubadingi. There is a revelation here. Now the reason ukuthi uPaul ahlukane noBarnabas ukuthi uhambo lwabo bukuluhambo olwesikhashana, but you were not meant to be together for the rest of their life. So ngamagama imission kaBarnabas no Paul ngalesikhathi bahlukana, that was the end of their mission. Why? Because uBarnabas ngalesikhathi uSaul, uPaul, I mean, aboshwa, uBarnabas was not going to stand. Amen. Ake ngiphinda, bangizwana. uNkulunkulu wabona ukuthi uBarnabas angeke ngamagama amelane nenhlupheko lePaul ayongena kuyo. Ayithi amene kakhulu, basalwane. Na uNkulunkulu uzomake sure ukuthi umuntu le ahlanganisa naye, he will understand your problem, he will understand your challenges. He will never abandon God. Tuphatha ngamagama. The reason uNkulunkulu uma kimi ayiveza, the reason ukuthi uBarnabas ahlukane noPaul was that Barnabas was not going to stand the time of pain. Amen. But uSilas ngalesikhathi baboshwa bafaka etilongweni. Now Barnabas was not there and God knew before ukuthi Barnabas was not going to stand for the pain. Kunabantu ekumele ubashiye empilweni wena ucabanga ngathi uyabadinga, kahle kahle awubadingi. Kunabangane okumele ubashiye empilweni wena uma ubheka ucabanga ngathi uyabadinga. Ithi amene kakhulu bese ngoba abanye abangani uma sowusenkingeni bayakushiya, but kukhona umngane ukuthi noma usenkingeni uzoba nawo. Yeah. Thank you, Jesus. Now they separated and Paul wathi, "Ngizohamba noSilas." Barnabas wathi, "Hayi, mina ngizohamba noLuka, Mark. Let them just go wherever they go." Ngalesikhathi I mean uBarnabas ahlukana noSaul, no Paul, I don't know why Saul, Paul. Awukho omunye umlando owabhalwa ngoBarnabas. Awukho. Awukho. Okay. Yeah. So now ngamagama kumele ube careful ngobe kukhona abantu abazowenza ukuthi umlando ayi amele kakhulu. Kunabantu abazo uma mhlawumbe uzohamba nabo bazoyenza ukuthi ijeli yakho isheshe iphele umlando wakho ungabikho. Ayibo ukuthi amele kakhulu. But hamba nabantu. That's why it's problem bangahamba kanjani abantu abayi-2 bangakavumelana. Kumele kube ne-agreement. That we work together. We are going to die together. Like uma nishada, angithi uma shada siyazi ukuthi hawu ebunzimeni nasebuhlungwini. Ngoba nawe. Uma sekufika ubuhlungu, omunye usuyajika khona. Uma sekulanjwa, omunye usuyajika khona. But akwazi ukuyimela le. Akhohlwa ukuthi le day ashada wathi ebuhlungwini, ekulambeni. Ngoba phela uma sewushadile akusho ukuthi yonke into yohlale ismooth. Amen. Emshadweni ama-conflict abakhona. Abanye ama-conflict abakhona baprepare kuza enkonzweni but kube nje ne-conflict mhlawumbe sathane into nje ayivusako nje bathi abantu bathi uma bangena la thina sibona ngathi bazwana hayi balwile impela basuke balwile la kulile impela noma babeshile babahle but ukuthi basuke nje endlini omunye bekabizwa omunye ngoSamson. Anikwazi lokho kusha kini. Ngicela ukubuza abantu abashadile. And uma bangena la they pretend as if all is well. But it's not all is well. There was any conflict. So ukulwa kukhona yonke indawo. Ah, God. Kukhona emshadweni, kukhona nasesontweni, kuyaliwa sometimes. But uma kuliwa sometimes it depends ukuthi what kind of a problem or a conflict that is there. Ngoba amanye ama-conflict abakhona endlini kaNkulunkulu ayalungiseka. Kodwa kukhona amanye ama-conflict abakhona awalungiseki. Uyabona once baze bathi asakufuni la enkonzweni, hayi cha, ngathatha ke ikhwama zami. Take my bag and go out. Jesus. Amen. So that one cannot be sorted. But there are other problems and conflict which can be sorted. Ngoba bazalwane isonto lifana nomshado. Njengoba ula kumele wazi ukuthi you are in marriage. Ah, ngamagama usemshadweni ushadile. Ene awukho umshado ongenazo inkinga. Abanye banama minor problem emshadweni, abanye banama problem amakhulu. Omunye acabanga ukuthi uma ngingaphuma ngapha kaNkosi ngiye ngapha kuzoba nono. Umuntu ufika ngapha uthola ukuthi inkinga yangapha inkulu kudlula inkinga yakaNkosi. Ah, waphendula amen. Okay, kuba kuthi manje uhlala la uNkulunkulu akubeke khona. As long bangakangiqoshanga bathi umnyango uvulekile ngizohlala la. Amen. Because abanye bashiya indawo la uNkulunkulu ababeke khona ngoba babona ngathi izinto azenzeki. Acabanga ukuthi uma ngisuka la ngiya laphaya izinto zokwenzeka. But kunemfihlo wena wazi ukuthi kahle kahle ifavor yakho ihlezi phezu kwalokho. ULabana wayibona lento ukuthi no wena Jacob uma ungasuka empilweni yami inkomo zami azowuzala. That's why uLabane it wasn't easy for Labane to allow Jacob to leave him. Because his stuff was in him. Amen. Ngiyangithola bazalwane. Amen. Let me just sing out a few things. Now, number one, yini izinto? There are few things which I wrote down. Izinto. Ezingakhoza ukuthi umuntu ashiye the place where God has placed him. What are these things? Now, differences can make you to leave the place where you are. God bless you. Amen. Number two, not having the same mind. That is why all the time, that's why uPaul ngamagama uthi yibani nengqondo leyayo kuKristu. Yes, amen. Why? Because he knows that when we have the mind of Christ, we shall be one. Amen. But if the mind of Christ is not here, we know we are not going to be one. Yes, amen. So into ebanga ukuthi kube khona mhlawumbe umuntu ashiye the place where God has placed him. Yilokho ukuthi ukuthi ayikho amagama asikho the very same mind. Amen. Number 3 is a hunger of power. Hey Jesus. That's why mfundisi ngibamisile ukusho many time wherever I go ukuthi uNkulunkulu seakubusisile, so ubona ukuthi kunabafundisi abakhona abanye, and uma sukubona ukuthi okay, lona ngamagama nawo u strong enough that he can stand by himself, release that person, ngoba it's one of the thing ebanga ukuthi kube khona ama-separation, kube khona izinto ey'ningi, abantu bashinda la uNkulunkulu ababeke khona because of i-hunger of power. Once kwaba ne-hunger of power in your life, kumele wazi ukuthi now sokunenkinga la, because kuthiwa ngamagama two bulls cannot be in the same kraal. That's why lokho amagama sokubiza i-wisdom from God to a man of God. Uma sikabona ukuthi nabafundisi abawu-5 la uNkulunkulu anike bona engibagroomile, he has to make sure that he release others Amen. so that kungeke kube khona i-separation and all those things. Nibona nje kugcwele imikhukhu eminingi, abanye umuntu uyaya bathi they are calling themselves an apostle, but umuntu uyaya uthola umuntu unabantu abawu-3, abantu abawu-5. Ayithi amele kakhulu. Into futhi enziwa abafundisi abasha ke leyo, ngoba wonke umuntu ufuna kuyibona nje ane-title, ufuna kuyibona angum-apostle, ufuna kusibona ayi-prophet. Uma sisiyambheka, akaqualify even to be an apostle, akaqualify even to be an I mean the bishop. Ithi amen kakhulu, bazalwane. Hunger of power is one of the problems that is in the church that causes the church of God to be in division and separation. And when you see ukuthi uNkulunkulu ubeke something phezu kwakho, then maybe ingeko ayiboni ukuthi God has put something to your life. Magama, go to a man of God and say, "Man of God, uNkulunkulu ubeke this thing in my life." Bese a man of God will just take his time to pray about it and make sure ukuthi ngamagama aka-allow into le immature. Ngoba sometimes uma ngiyophuma ngingakavuthwanga, angeke kulunge lutho. But I need to be mature enough. Ngoba ukuba umfundisi akusikushumayela kuphela. Oh God. Ukuba umfundisi akusigqoka amasudu amahle, bathi akha uyagqoka impela. Ah, akusilokho, ithi amele kakhulu. But it's more than that, it's beyond that. And ukuba umfundisi isitori mhlawumbe ukuthi is to be ushered, uma ungena bese baku-ushera bathi ah. Ngoba abaningi bachazwa yilokho. Ukuba umfundisi, they will usher me, bakubambe iBhayibheli, baku-ushera. Bese that's why wonke umuntu u-eager to be a pastor, ngoba bacabanga ukuthi ukuba umfundisi is to be a celebrity. Ayithi amele kakhulu makholwa. Mhlawumbe ngikhulume ebantwini abarong. To be a pastor is not to be a celebrity. To be a pastor is to be a servant. Ithi amele kakhulu. To be a pastor is not to be a minister or a president. Yes. Amen. Oh, ufunani mfundisi la? Now, hunger of power is one of the cause that caused the church to separate. Number four, unbiblical practices. Once kwaba khona into le i-unbiblical le i-practice wakho endlini, that's why whatever we do in the house of the Lord, it has to be in line with the word of God. Oh, Jesus Christ. Hey. UJesu mhla asuka kubafundi bakhe wabatshela kahle wathi hambani nikhulekele bonke abantu egameni lami abagulako nibize igama lami. UJesu akashongo ukuthi hambani nike abantu amahhala. Uthi amene kakhulu makholwa. UJesu akashongo ukuthi hambani nikhulekele abantu ngamanzi. Amen. That is why it's very dangerous uma ukuyikholwa ungakwazi umbhalo. Ngoba kunabantu namuhla you find that I mean, they are being manipulated. Balandela ama wrong doctrine and balandela ama unbiblical practices. Yes, amen. That's why whatever church you join, whatever place you go, kumele number one you must find out ukuthi which practices are practicing. Yes, Jesus, yes. Uyabona mina ngilakini ngoba I understand ukuthi what you are practicing here is what I believe for. Yes, Jesus. Amen. Uma ngabe ingeke beyisebenzisa amanzi beke ngisho la ithi amele kakhulu bazalwane. Inzima le ndaba engiyikhuluma. Mina ngithi kuwe angimoshi lutho, ngithi mina kuwe once ingeke uyafaka izinto bezingekho in line with the word of God, kumele wazi ukuthi uNkulunkulu akekho, akasekho kule ndawo. Ngamagama abantu basebenzisa amandla wabo, abantu basebenzisa iy'thwalo. Ithi amene makholwa, mhlawumbe ngikhuluma nabantu abarong. Once kwaba nama-unbiblical practices, leave that place. It's not a place of God. Umoya kaNkulunkulu awukho lapho. Yes, amen. Check. Yeah. Ungalandeli whatever, don't follow whoever. Check. Yeah. Hey, check. Check. Awubheka uma kuthi maki check. Oh God. Awubheka uma kuthi maki discern. Kayinzima le ndaba engikhuluma ngayo. Be in a place Hey. where there are godly, where there are biblical practices. Yeah. Don't be in a place where there are no biblical practices. Ngoba once waba ku that place, kumele wazi uNkulunkulu akasekho. Yeah. Amen. Hey, Jesus. Make sure ukuthi uba endaweni. Ngoba wena njengoba you are at the right place. Yeah. Hey bafethu siyabuya la ngaphandle. Hey, Nkosi yami. Hey. Wena njengoba saluhlala la. Yeah. Ngoba ngikhuluma nje abanye bebe sibazi baphethe yona mfundisi. Namuhla bashintshile. Yeah. Bafake ama unbiblical practices in the house of the Lord. Amen. Ngoba uzophuma la uye kwenye indawo uthola ukuthi nawo bapractice amanye ama practices which are unbiblical. Yeah. Amen. Then your life will stop. Yeah. Amen. I don't know why I'm talking strongly about this thing. Hallelujah. Amen. Obheka uma kuthi manje ihlala la. Stay here. Stay here. Hlala manje. Hlala manje. What are the biblical practices? When you are at a place where the word of God is to preach, you are at the right place. Yes. Amen. Uma usendaweni where uKristu ashumayela njengomsindisi, njengomphilisi wezifo, you are at the right place. Yes. But once waba endaweni la uKristu angashumayela njengomsindisi, abantu banikwa kuphela izibusiso, hayi thina amele kakhulu. But abatshelwa ngoKristu, you are at the wrong place. You are at the wrong place. Amen. But be in a place la uKristu are centered. Yeah. Where the Holy Spirit is centered. Yeah. You know what, bazalwane? To say this emblem, ngamagama, this emblem isho ukuthi is what you believe for. Yes. Amen. All the time, when you are at a place, Yeah. You must check ukuthi labantu balendawo bakholelwa kuphi. Ngoba ezinye indawo uma ungena uyothola isiphambano silele kanje. Ngena ngifuna ibusiso. Phela uma silala isiphambano ngamagama sokuthi uKristu akekho centered. Ngoba isiphambano sikaKristu njengalesi siyasibona ngithi uma mhlambe ngabe besilele lesi ngamagama besoba nenkinga. But ngoba simi straight ngamagama kusho ukuthi Christ is centered. Meaning that you are in the right place. Awubheka uma ukuthi makungashiyi indawo la uNkulunkulu akubeke khona. Because uyozungena endaweni eyi-wrong. Yes. Glory be to God. Oh, sengiyaqeda. Stay here. Hlala la. This is your home. Stay here. Stay here. This is your home. Don't let anything shift you. Don't let the enemy shift you. Don't let anyone shift you. But stay here. It's dark now, but the light is coming. Kumnyama manje, but ukukhanya kuyeza. Iminyango ivalekile for manje, but iminyango izovuleka. Angeke wena ufe unje. Awubheka uma kuthi mina I will never die in the very same way I am in. Stay here. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. This is the right place you're supposed to be. Stay here. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. As long as a man of God is pushing this, the gospel of Christ, as long as man of God is holding this book, as long, and another thing was, do you know that there are other places where akuthandazwa? And in those places, ngamagama kugcwele i-dryness. There is dryness, things are not happening. Because where there is no prayer, things are not happening. Ngamagama kugcwele ku-barrenness, things people bangena bagula, abantu ngamagama akube khona ushintsho empilweni zabo, because in that place there is no prayer. It's a prayerless church. Ngoba a prayerful church is a victorious church. Ngamagama wena njobula, because you are in a place where there is too much prayer, you are at the right place. It's one of the biblical principles. There are other places where people are worshiping a man of God. That thing of calling ukuthi mina ngiphile ngogobo luka bakubheka is unbiblical. Akekho umuntu le angaphila ngogobo lomunye umuntu ngaphandle kogobo lukaNkulunkulu. Hayi kwethu, amen kakhulu bazalwane. When you are at the church where they are lifting up umuntu kaNkulunkulu ogcotshiweyo, bathi siphile ngenxa yoqhubu lwakhe, but I am what I am because of his anointing, you are at the wrong place. There's only one anointing. It's Christ. Yes. Hey, Jesus. Asime ngenyawo. Hey, siyabonga. I don't know why I'm preaching so strongly about this, but God is helping someone here. God is helping someone here. Amen. God is helping someone here. Glory be to God. And then tell our worship pastors to come. We are going to pray this morning. Thank you, Jesus. I want you to pray for a spirit of stability. And say, Lord, Holy Spirit. Lord, help me. Thank you, Jesus. Ngicela uvale amehlo wakho uphakamise your hand.